Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji stock, tunahitaji customer. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji akili, tunahitaji kichwa. Hatuhitaji pombe, tunahitaji kulewa. Hatuhitaji chakula, tunahitaji kushiba. Hatuhitaji kazi, tunahitaji mshahara. Hatuhitaji pesa, tunahitaji utajiri. Hatuhitaji macho, tunahitaji kuona. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji dawa, tunahitaji kupona. Hatuhitaji kuku, tunahitaji mayai. Hatuhitaji ng'ombe, tunahitaji maziwa. Hatuhitaji simu, tunahitaji mawasiliano. Hatuhitaji customer, tunahitaji pesa. Hatuhitaji mimba, tunahitaji watoto. Hatuhitaji uji, tunahitaji zishike. Hatuhitaji usingizi, tunahitaji kulala. Hatuhitaji inquiries, tunahitaji sex. Hatuhitaji unga, tunahitaji ugali. Hatuhitaji maji, tunahitaji mvua. Hatuhitaji macho, tunahitaji kuona. Hatuhitaji madem, tunahitaji meshi. Hatuhitaji miguu, tunahitaji kutembea. Hatuhitaji meno, tunahitaji kutafuna. Hatuhitaji viatu, tunahitaji sandals. Hauhitaji first class, unahitaji kukua kwa list. Hauhitaji suti, unahitaji to gown. Hauhitaji boyfriend, unahitaji mzazi. Hauhitaji formation, unahitaji kujiaminia. Hauhitaji party kubwa, unahitaji mwanafunzi. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji sonko, tunahitaji makofi. Hatuhitaji akili, tunahitaji ChatGPT. Hatuhitaji ng'ombe, tunahitaji maziwa. Hatuhitaji kuolewa haraka, tunahitaji mbabas. Hatuhitaji miti, tunahitaji kivuli. Hatuhitaji mimea, tunahitaji matunda. Hatuhitaji KC Ginger, tunahitaji kulewa. Hatuhitaji vikombe, tunahitaji Arsenal. Hatuhitaji watu, tunahitaji kura. Hatuhitaji tutam, tunahitaji wantam. Hatuhitaji kazi, tunahitaji pesa. Hatuhitaji miguu, tunahitaji kutembea. Hatuhitaji mikono, tunahitaji kupiga makofi. Vipi DJ? Hatuhitaji headphone, tunahitaji kusikia. Hatuhitaji microphone, tunahitaji kuongea. Hatuhitaji DJ, tunahitaji DJ machine. Hatuhitaji laptop, tunahitaji mangoma. Hatuhitaji kamera, tunahitaji video. Hatuhitaji macho, tunahitaji miwani. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji stock, tunahitaji customers. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Haya salale. Hatuhitaji stima, tunahitaji mwangaza. Hatuhitaji simu, tunahitaji kumake call. Hatuhitaji masikio, tunahitaji kusikia. We don't need customers, we need to make sales. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji followers, tunahitaji clients. Hatuhitaji shule, tunahitaji elimu. Hatuhitaji stock, tunahitaji customers. Hatuhitaji degree, tunahitaji connection. Hatuhitaji makeup, borake unaonekana. Hatuhitaji kazi, tunahitaji pesa. Hatuhitaji V8, borake tuko na morao. Hatuhitaji kukula, tunahitaji kushiba. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji kazi, tunahitaji mshahara. Hatuhitaji nyumba, tunahitaji kuishi. Hatuhitaji mawasiliano, tunahitaji simu. Hatuhitaji kitanda, tunahitaji kulala. Hatuhitaji miguu, tunahitaji kutembea. Hatuhitaji kupumua, tunahitaji kuishi. Hatuhitaji pesa, tunahitaji customers. Hatuhitaji accounts, tunahitaji pesa. Hatuhitaji chakula, tunahitaji kushiba. Hatuhitaji barabara, tunahitaji gari. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji ndege, tunahitaji kupeperuka. Hatuhitaji pua, tunahitaji kupumua. Hatuhitaji wababa, tunahitaji pesa. Hatuhitaji ngono, tunahitaji mkono. Hatuhitaji miti, tunahitaji kivuli. Hatuhitaji miguu, tunahitaji kutembea. Hatuhitaji akili, tunahitaji kichwa. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji.
Hatuhitaji biashara, tunahitaji faida. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Tunahitaji pesa, tunahitaji mwangaza. Sasa niko kwa kiza. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji customers, tunahitaji do. Hatuhitaji wanaume, tunahitaji rose. Hatuhitaji kuku, tunahitaji mayai. Hatuhitaji mimba, tunahitaji watoto. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Hatuhitaji 2 term, tunahitaji 1 term. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Sio ati nahitaji gwashi na uji, nahitaji kushiba. Hatuhitaji stock. Tunahitaji pesa. Customers. Ora nile dokera. Hatuhitaji lies. Tunahitaji 1 term. Hata hatuhitaji wa mama. Tunahitaji watoto. Tunahitaji bibi. Kama mimi hatuhitaji president. Tunahitaji kiongozi. Boro ndio kolile wewe. Heyo dire. Leo tuli hau ri. Mwathani tuli hau tuhurukiti oguo ri. Na he andu mana omunene wa. Hatuhitaji mvua, tunahitaji maji. Tokeni hapa. Na hizo ma-challenge za matakataka. Sasa Kenya nini hatuhitaji? Tunahitaji kila kitu, like literally everything. The only thing tuko nayo hatuhitaji ni watu waongo. Wewe, hebu kwanza enda na huko, ndio uchukue kura. Hiyo ndio utakuja kuhitaji. Kusaidia upate vitu unahitaji na usipate vitu unahitaji na usikose Kenya unahitaji.